Dirusak oleh aparat. Apakah tidak malu dengan masyarakat-masyarakat luar? Masyarakat-masyarakat yang